Мааска, вакцина, дистанция олохпут ирдэбилэ буолла. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт! Бу билиҥҥи балысханнаах кэмҥэ хайдах харыстанабыт, этэҥҥэ ыалдьыбакка сылдьабыт? Арассыыйа үрдүнэн дьаҥы утары быһыыны биэрии салҕанан бара турар. Коронавирус дьаҥын утары быһыы нэһилиэк олохтоохторугар күннэтэ бэриллэр. Ыарыы тарҕанарын тохтотор сыалтан олохтоох дьаһалта, балыыһа уонна нэһилиэк дьоно-сэргэтэ күүстээх үлэни ыыталлар. Бу коронавирус ыарыы үгэннээн турар кэмигэр биһигини вакцинация эрэ харыстыаҕа. Биһи нэһилиэнньэбит хэттэн чобуруһан киһи прививкаланна. Өссө да кэлэн ыларгытыгар көрдөһөбүт. Уонна оттон бу бастакы вакциналарын ылбыт дьон хылаҥартан оттулар даҕаны эмиэ кэлэн ревакцинация ылыахтаахтар. Ол онно эмиэ биллэрии баран турар. Онон кэлэн бука бары прививка ыларгытыгар көрдөһөбүн. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһи нэһилиэкпитигэр икки положительнай түмүктээх ыарыһахтар бааллар. Ол эрэн тэҥэ сылдьаллар. Кэлэн күн аайы прививкаланыҥ диэн ыҥырабыт. Онон кэлэн бука бары вакцинацияларыҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги нэһилиэк уон ый түмүгүнэн хэт бырыһыан вакцинация ылан олорор. Үлэһит араҥабыт 92% буоллубут. Бу күҥҥэ ревакцинация, вакцинация гамковитынан, спутнигынан бара турар. Күн аайы 4-6 киһи кэлэн вакцинация ылар. Эһигитини вакцинацияҕа уонна ревакцинацияҕа ыҥырабыт. Мин иккис компанияммын ыллым, ревакцинация. Быһаас март ыйга гамковид ылбытым. Эдэр ыал аҕата буоларым быһыытынан, уонна эдэр киһи быһыытынан бэйэбин да харыстанаары уонна дьоҥҥо эмиэ били ыалдьан хаалан ыарыы тарҕаппат курдук. Бу ыарыыны кытары утары охсуһарга, көмүскэллээх буоларга саамай көдьүүстээх суолунан вакцинация эрэ буолар. Күндү биир дойдулаахтарбыт бэйэ-бэйэни харыстаһыаҕыҥ, доруобай сылдьыаҕыҥ!